Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaqirlav jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaqirlav jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, zaqdeuq-anr ghaq bif-eu jaceuq-eu ngaeqghae-eu gar-anr tafler-eu garkawv mae. Garkawv heudeuq-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq caf le ma de. Gawqjawq gawqdur paw maqaer, meuq paw maqaer, jawrluf-eu gaq-euq Aqkaqzaq pyeuf-eu, jan-eu Kalizaq deuq maqaer, Kali-anr maqjan lar-euq lawrkiqzaq deuq pyeuf-eu Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr, Miqyaer-euq dawqkawq, laqkhaq caer-eu dawqkawq, saflar mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu jeq bifnya-eu dawqkawq-anr, Aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf hageuf nyani Miqyaer nae pantaq-euq aryamq arlan-anr, Aqkaqzaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq yani ghaq bif-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, caer ka-eu aryamq tsaq ngae yaka mae. Ka-eu aryamq jeur-euq gar ka nae-aq, ka-eu khawf gardanr maqtsoeq-a. Nawr maqya dzaq-a. Teugar durni, Miqyaer nae Aqkaqzaq-euq gharduq larghov pantaq-euq aryamq-anr ghof urlar-awq. Kali-anr khageuf-eu aryamq jeur nar, maqpar khageuf nya-a. Larghov piqtaeq nar, aryamq jeur-awr, yarkhaq dar-eu aryamq-anr keuvler shawq-iq mae. Teumirnae, aryamq tsaq ngae, mrpaq-aer ghae-eu jeq mr-awq. Pyurshuir-anr taef-aer gaq-awr, khanqlanr lanr-aer taqpar jawr, taqpar caw tae ghae-iq, yanyiq lanrjmr-anr pafler-eu lof-aer, ngaqshaq ngaqmyanq-anr pafler-eu lof-aer, cirkhaq lafpeu-anr pafler-eu lof-aer, naef Saqdaq nae khmr taq-euq lanrjmr hawr-eu ngaqmyanq lafpeu heudeuq-anr taqpar pafler. Pyurshuir-anr gaq-eu nuima-aq, naef-eu lanrjmr hawr-eu ngaqmyanq pyeuf-awr, khanqlanr-eu jeq-aq, cirkhaq pafler-eu lafpeu lof-aer pyeuf-eu mirnae, yawqhar yawqha khanqlanr lanr-aer khaeqgar khavgar dur-eu mae. Khanq bi lanr-eu jeq hawr-eu pyurshuir-anr maerjuir bijuir-eu jeq-aq, naef Saqdaq-euq lanrjmr hawr-eu lafpeu lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, yawmuiq jeq mr-eu nuima-aq, dawqmuiq tmr-eu mirnae nuisar caw taef-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, dawqmuiq-aq, maqshir jav ghaq pyeuf-awr, dawqdoer tmr-eu-aq, savshir maeqjaq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq maeqlar heu-aq, shaqyoeq maqtsof-eu mirnae, maeqlar nae aqjeq khawf ngaeq, aqjeq khawf aernya-eu mirnae, maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Teumirnae, nawr aqgeu paw geuf-awr aqgeu paw ymq le laer, yawqha khargeuf-eu paw, yawqha khar ymq-eu paw ya taef-a. Yawqha-euq dawq nae yawqha-anr yarkhaq dar-eu khawf jav-awr, yawqha-euq dawq nae yawqha-anr mrcu-eu, yawqha yabuq ir-awr, nuisar of-eu lafkhoer yadaef yajawr-eu khawf jav mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 36, 37, yawhuiq 12 yawnyir 36, 37 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharngaeq dzeur-euq gardanr maqtsoeq-eu dawq yawqdawq navluf parya jawr pov taef-a. Nawr iqbax anr-eu nga lor, maqanr-eu nga lor laer nawq-euq dawq-anr haw-awr yarkhaq dar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaceuq naeq-eu dawqmuiq ngaeqnaeq-eu-aq, yaq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf mae. Narhaq sher, nawr nawq-euq yaq-anr aqjox-aer ghae-eu dawq ngaeqnaeq luf de. Tiq tiqjeq-aq, yaq-anr daef-eu dawqmuiq ngaeqnaeq ma laq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqngeur nar, lavsaef-eu ghaq baq-ir-eu dawq ngaeqnaeq te laq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr yaq-anr ngaeqnaeq ngae, poeq-eu yaq tiq ghaq lof-aer noeqpoeq naeq-awr nae ngaeqnaeq luf ma laq. Oeq jeq tiqjeq, ghawqshaq gaq-eu tiq ghaq-anr lof-aer ngaeqnaeq ma laq. Tiq Yorhaq yawhuiq oeq yawnyir 19, yawhuiq oeq yawnyir 19 lafkhoer hawsher, aqsurghaq aqdui-anr jeqhuq gaq-eu nga. Aqdui Miqyaer-anr jeqhuq gaq le laq. Maqngeur nar, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-a laq. Miqyaer mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu ghaq mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr gaqnya-eu garma danlar-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-anr yagaq mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, tiq ghaq tirghaq-anr Kalizaq cawqcawq-anr maqgaq nya-eu tsawrhaq khoerghaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yawqnan navluf yamawr luf-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq maqghoer nya nar, aqdui myavnuiv nae Miqyaer-anr maqya mawr gar, Miqyaer-anr aq jov-aer gaqnya nmr. Yeqsur Kali dawq heulof-aer biftaq yaf-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq nar, Kalizaq cawqcawq yagaq mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui yagaq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui khawf yagaq nya-eu lof-aer, aqdui-euq zaqdeuq khawf gaqnya ni, aqdui khawf aqyawfmaf-anr yagaq-eu mae. Ngaeqghae-awr, dawq ngaeqghae naeq-awr, mr-eu shar-eu jeq nae yagaq-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nae, tiq tiqjeq-aq, dawqmaeq dawqtsov tsov-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dawq ngaeqghae-eu heu nyiq jeq luf ya anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 36 yawnyir 7, yawhuiq 36 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq arnavni poeq arnavni lawq-eu nga. Nawq-euq aqdanr narsmr uqmov tsawrhaqzaq narsmr awqkhar ya-eu mae laer aer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima-anr lavyiq-eu muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, zaqdeuq-aq, gaq-eu jeq ya ngae, nuima iqlar-awr aqcawq-anr gaqnya mae. Zaq daefle-euq nar, daef-ir ni daefle-euq naeq-aer yabosav yalavsav naeq-eu lof-aer, yif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflarni yawmuiq-aer ngaeqghae-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer ya cu huiq-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 2, yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Kali aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf aqdui-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu laer, Miqyaer-anr aqyawf-euq ghawrmawr anaeq-eu mae. Lawrnaeq-eu khoer-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu yawsaw jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kali aqdui-anr gaq-eu lof-aer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqda aqma deuq yawqha-euq zaq-anr gaq-eu lafkhoer, gaq-eu bisiq ni toeqciv lavciv-awr, byartawf byarcuf-awr, maeqcur curnaeq-awq. Aqyawfmaf arnavni poeq-eu bisiq nya-awq. Aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq saevdzeuf anr-eu bisiq nya-awq. Aqdui zaq-anr gaq-eu jeq dawvbyan naeq-awq. Gaqmaeq gaqmawr naeq-eu muiq-eu jeq jawrduq-aq, irkanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaq-anr maeqnaeq ngae, diqdiq-aer khawf ya maeqnaeq mae. Aqjeq mirnae yadiq ta laer aer nar, dawqtaef-aer ngaeqnaeq ngae-aq, yawkhav-aer maqnar hageuf nya-a. Darcuir nae diq nar, navler-eu siqnya lof-aer maqnar hageuf nar, diq-eu narlar nya laer zaqdeuq siqnya lar-eu mae. Teumirnae, darcuir nae maqyir-euq aqda-aq, yawqha-euq aqli-anr maqgaq-a. Yawqha-euq zaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawkhav khav-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, diqdiq-aer maeq-eu nuima paer-awr, diq-eu maqngeur-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zaq-anr oeq jeq bif-awq. Tiq, hageuf naeq-awq. Nyiq, jaceuq naeq-awq. Smr, ngaeqghae naeq-awq. Oeq, baoq bifnaeq-awq. Zaq-anr heu oeq jeq bifnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, zaq-anr sheuqmaeq naeq-awr, hawpir-awr, uvlanr-awr, maeqnaeq tsovnaeq-awr lavpar-awq. Oeq jeq tiqjeq, zaqdeuq-anr yawmuiq jeq mr ngae lafsawq ya-euq khawf, aerdawq maqgaq ler ni yawdoer yawcawv jeq mr nar, diqdiq-aer yamaeq mae laer bisiq nya taq-awq. Diqdiq-aer maeq-eu, dawqkhav ngaeq-eu, daqcuir nae yuiv-eu lafkhoer nuisar of-eu jeq maqya. Aerkhawf, lafsawq bi jaceuq naeq-eu, dawqmuiq bifnaeq-eu nar, nuisar of taef-a. Daqcuir ymq-eu arpyar-aq, bi shafdawr-ir ni biguv-ir ni, nuima bipaer ni, bicawv-ir ni ymq-eu maqngeur-a. Bimuiq bidzaq lar, bipar larni, gaq-euq lafkhoer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 23 yawnyir 13 caer oeq, yawhuiq 23 yawnyir 13-anr caer oeq lafkhoer aer-eu, yaq-anr maeq-eu tsov-eu gharduq taqnyir naq. Dacuir nae yif-eu baqdanae aqyawfmaf maqshir-ar. Aqdir aqmar aer lef nar, khoerlof-aer janr-eu jeq-aq, aqyawf-anr kakhof gar dur-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, yaq-anr maeqnaeq ngae, yawnyir ghae ngae nae yamaeq naeq mae. Huiqlar-awr, aqda aqma-euq paeqyar huini lar nar, maeq-eu gardanr maqpar coeq-a, maqpar narhaq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, yaq laeq-ir nar, laeq-ir-euq laeqbymr bi tawv lawr. Mrlaeq-eu khoer maqngaer minav-aer nae yawkawr-aer maeq-awq. Maqnyir naqni maeqnaeq-awq. Dacuir tsaqtsaq ni ymq-awr nae taef-aer gardanr coeq-eu maqngeur-a. Arsaq yawmuiq-aer saqni noeqtmq-awr mr-eu jeq bipyeuf-awq. Nyir ngae nae orjaw daq jawr-eu yaq-euq gharduq-aq muiq mae. Huiqlar-awr yadaq ngae maqshar-a. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer tiqdawq jav mae. Maqjeq maqpaq doer maqmr jawr yaqshaq laer aer-eu mae. Teugar dur mae. Yaq-anr maeq-eu nyir ngae nae maeqdav-awq. Tsaqtsaq ni orjaw daq jawr ni maeqnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqdeuq lafkhoer aqdzawq argan nuima anr-eu deuq-anr dacuir nae maeq-awr yaqtaeq dov ghae-eu mae. Miqyaer khawf, yaqdeuq-anr tsaqtsaq ni diqdiq-aer maeq gar nuima tsaq-eu mae. Teugar durni, Miqyaer-aq, yaq-anr taef-aer maqngeur-aer, aqda aqma pyeuf-eu aqdui-anr khawf, tsaqtsaq ni maeq-eu nuima tsaq mae. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer nae ciqpi-euq jeq ciqcurni daq-eu muiqdzaeq mae. Myavpyawq mirtsa tanqpanq taq-awq. Noeqtmq khar tiqgar javluf mae. Naqtaev taev-awr khaeqnaeq laf khawf, dawqghof maqdov ni ciqdaq-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr byaercaev caev-awr maqbi saqnaeq laf-a. Tsawrhaqzaq-anr bi noeqshaq khawf, aqyawf gaq-eu ghaq khavluf mae. Tsawrhaqzaq bi noeqshaq-eu laer darmiq-aer aqyawf maqjanr-a. Aqdui zaq bi parlarni zaq-anr jiv-eu lof-aer durni, aqdui khawf naqlaeq laeq-eu deuq-anr bi parlarni Miqyaer jiv-eu nuima tsaq mae. Zaq-anr diqdiq-aer maeq-eu zaq gharduq muiq mae. Khardaef mawf-eu bidaef nar-aq, aqma-euq myavpyawq-anr khaqnav sawv nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 16, 17 lafkhoer aer-eu, yaqsiq tsawrganr-euq armar laf-anr zirbaw zir ya-eu jeq anr-awr, arcar laf-anr-aq, pyurshuir hawr-eu myavpyawq narmaer jav-eu jeq anr-eu mae. Yaqsiq tsawrganr khar ir gar laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawfmaf-euq garma-anr nuisar of-eu jeq jav-eu mae. Diqdiq-aer maeq-eu arpyar-aq, zaqdeuq yaqsiq tsawrganr biya-eu gharduq mae. Dawqdaq yawhuiq 20 yawnyir 30, yawhuiq 20 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr lavpar-eu jeq-aq, marnar kawv shawr-eu lof-aer nar-eu mae. Marnar mardaef maqbi daef-ir ni, maqbi naryar ghaeni ya lavsav-eu mae. Marnar mardaef nardaef ghae-awr naryar ghae nar, lavsav taq-euq maqbaw-a. Yawkhav mae. Teugar durni, zaqdeuq-anr maeqnaeq ngae, aqjox-aer ghae ngae, diqdiq-aer jamaeq ta. Naqlaeq laeq-awr aerdawq maqgaq ler ngae, maqdawq ni maeqnaeq-awq. Aqyawf nae mrlaeq-euq khoer maqngaer ler ni, maqngaer ler minav-aer nae maeqnaeq-awq. Tsofngaer ni ghae gar sheuqghae-awr maeqnaeq-awq. Yawqha-euq yawqjir nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, miqshawr yaq-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, miqshawr yaq-anr yawmuiq jeq mrnya larni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr maquvlanr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq khawf yawmuiq jeq bimr-eu tsaq mae laer aqma aqda siqnya khawf, maqbi mrni zaqdeuq maqtsaq-eu jeq mr-eu maqtsaq-a laer siqnya khawf, siqnya siqnya-aer bimr nar, yawzeu maqbaw-aer yaeqbawq saerlu-aer ghae-awr ghawqshaq maqgaq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui zaq-anr maeq ngae, diqdiq-aer maeq-eu-aq, aqjox-aer yajanr ta. Tiqkhaeq nar tiqjeq-aer cawqtoeq cawqdav-aer mr-eu taqjanr. Yaqlaeq-ir-euq mawr ngae, maqsiq nyani yawkawr-aer yamaeq-eu mae. Zaq-anr maeq ngae, zaq aqma aqda muiq-awr tiq ghaq doer-a laer, zaq-euq nuinoeq lafkhoer taqbi urler. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laeq-eu laeqbymr bitawq. Aqyawfmaf-anr kakhof naeq-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf nar, aqkar tiqnan yasiq tsawrganr byanlar taef-a. Dawq ngaeq-eu luvlav mr-eu yanr-awq. Nuima paer nuima cawv-awr shafdawr ngae taqmr. Yaqlaeq-ir ngae, laeqbymr-anr geurni taef-aer maeqnaeq tsovnaeq lawq. Aqyawfmaf-anr maqnoeq poeq-eu lof-aer, yaeqbawq-aer taqngaeq taqaer naeq. Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Janrnaeq nar, nuima cawv-ir-eu bawler laer aer-eu mae. Heu-aq, yaqciq yaqcu mr-eu Kalizaq deuq-euq aqyuif aqtsu-anr tafler-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqda aqma zaqdeuq-anr yaqciq yaqcu mr-eu lof-aer durni, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu aqyuif aqtsu deuq-aq, Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr yaqciq yaqcu mr-eu jeq pyeuf mae. Saflar paw saqlaq, saflar jar bidzaq-awr, Kalizaq deuq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq ghaq maqbi baq-ir ni, ghaq bi deularni, saflar paw maqbi laeq-ir ni yaqcu-eu mae. Tiq ghaq na, arcuiv na par laeq-ir-euq khawf, dawqter khav-aer maqngaeq ni, nawr yawmuiq mae. Aerkhawf, maqyanr-aer maqmuiq-eu jeq mr-euq ngar tawr laer, dawqmaeq maeq-eu tsaq mae. Dawqmaeq maeq-eu jeq-aq, cawqcawq-eu navmaqtser huiqdzaeq muiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaq-anr maeqpaq-aer ghae nar, aryamq shar-awr maeq-awq. Zaqdeuq aqjox-aer ghae ngae, nuima paerlar-eu nga. Tiqjeq-aq, tiqkhaeq nar tiqjeq-aer tiqkhaeq ngaeq laer ngaeq-awr aer-awr, cawqtoeq cawqdav ardzaeq-aer baw-eu mirnae, nuima paerlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima paer coer-awr, yawqha-euq nuikhanr jav-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq, aqcawq jawr nga laer khawf maqhaw ni, aqcawq-euq maeqshi jawr khawf, shafdawr lar paq-aer janrnaeq-eu mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, zaq-aq, aqdir siqnya-eu gar maqngeur-aer, maqsiq nya-eu gar mrlaeq myaq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, nuima paer-awr yawqha-euq zaq-anr taef-aer maqngeurni diq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, yawqha-euq zaq aerdawq maqnarhaq-eu yawlaeq aqcawq-anr janaeq-eu mae. Siq jeq tiqjeq, yawqha-euq zaq yawmuiq jeq mr khawf maqjaceuq naeq-eu mirnae, arnavni mrmuiq khawf, aqda aqma nuikhanr maqshir nga laer noeqler-eu mae. Zaq-anr mrbanq mrlaeq ngae, nuima paer-awr nuima cawv-eu bisiq nya-eu navmaqtser, yawmuiq jeq mr ngae, nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu jeq bisiq bimawr-awq. Uqlawr daefzir yaq-euq garkawv, sharnoeq khof hawngae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaq Shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq ma, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur-anr ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq ma, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur-anr ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur-anr ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.